بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبيا. بسم الله والحمد لله الخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله الخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله الخير والشر بمشيئة الله. آمنا باليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام منا على دين الإسلام. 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 الجلال والإكرام منا على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام منا على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا فارج الهم يا كشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا. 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والشرف وقرد وعدد ومعظم ورضي الله عن أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحاب الأكرمين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وإلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى ووصوله وفروعهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم. الفاتحة إلى روح سيدنا الأستاذ الأعظم الفقيه مقدم محمد بن علي بعلوي وأصوله وفروعهم وجمع ساداتنا لأبي علوي وأصوله وفروعهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله. الفاتحة إلى روح سادة الصوفية أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صراط الذين أنعمت عليهم. الفاتحة إلى روح سيدنا صاحب رتيب قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصوله وفروعهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة إلى روح كافة عبادنا الصالحين ووالدنا وشياخنا في الدين وذوي الحقوق علينا وأموات هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أرواح أموات المسلمين وأحيائهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج كروب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويؤلي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الفتان والمحان والمؤذين والمتعدين من قريب أو بعيد ويخري أسعارهم ويغزر أمطارهم ويعطي كل سائل منا ومنكم سؤله على مرضى يرضى الله ورسوله ويفتح علينا فتوح العارفين ويختم لنا بالحسنى وهو راض عنا في خير ولطف وعافية إلى حضرة نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تكل ستر عنا وعافنا واعف عنا وقل لنا حيث قلنا. يا عالم السر منا لا تكل ستر عنا وعافنا واعف لنا وقل لنا حيث قلنا. يا عالم السر منا لا تكل ستر عنا وعافنا واعف عنا وقل لنا حيث قلنا. جزا الله أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزا الله أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا وأهله. جزا الله أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزا الله أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزى النبي عن أمته. جزا الله أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزى النبي عن أمته. جزا الله أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزى نبيا عن أمته. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم بنية القبول وتمام كل سؤال ومعمول إلى حضرة الرسول صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته أجمعين ووالدينا ومشايخنا المعلمين ولذوي الحقوق علينا أجمعين على جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا قطب العلوم محمد بن محمد الغزالي قطب المقام شيخ عبد القادر الجيلاني قطب الأخوات سمية البستامي محمد بن عبد الكريم السمان المدني خليفة الشيخ سيدنا ومولانا محمد الرشد بن عبد الله علم بين البنجري شمد سمد الفليم بن شمد الرحمن محمد بن إدريس البنجري محمد كسبلان نور سيدنا عبد القادر حسن Seman mulia si Muhammad bin Abdan Bangil Banjari wali rohi Habib Abu Bakar bin Habib Salim Al-Habasyi Habib Ali bin Habib Abdullah Al-Bagais Gusti Abdul Samad Abu Hasim Nagara si Ahmad Jain Aqlil si Muhammad Lami bin Nuwan Al-Alimul Alam Al-Arbila si Muhammad Zaini bin Abdul Ghani wa Sulaim wa Furahim جميع سلسلاتهم والأخجين منتسبين عن الله يتقسم بالرحمة والمغفرة ويمد علينا من بركاتهم أنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة ولكل نية صالحة لحضرة النبي بشر النبي وبشر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wahdina ووفقنا على صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا ارحم الراحمين. قال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وبجميع علومه في الدارين amin. Adapun orang yang sehakikinya, yakni orang-orang yang ahli hakikat, yang sebenarnya ialah orang yang senantiasa hadap hatinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam ia melaksanakan ibadah sembahyang misalnya dan ibadah-ibadah lain-lainnya. Itu orang nang kawabah hadap lawan Allah itu orang hakikat. Kenapa? Kedudukan hakikat itu di musyahadah. Bila kita kada berhakikat, timbul tanggalam hati kita lawan Allah. Tapi kalau orang nang berhakikat itu baandaknya disuhud, kada tapacul hatinya, melainkan hanya kepada Allah pandangannya, tuang hakikat. Makanya sebenar-benarnya pekerjaan di dalam ibadah itu adalah pekerjaan orang hakikat. Itu
sebenar-benarnya pekerjaan dalam ibadah, sebenar-benarnya tuh pekerjaan orang hakikat. Mun syariat malulu aja, maka pekerjaan kita itu banyak melenceng. Kulit boleh mulus, kulit boleh licin, kulit boleh bersih, tapi yang lebih utama mulus, licin, bersih itu hatinya. Dan tidak akan ia mampu memandang suhudnya kepada Allah melainkan orang nang hati bersih. Taharatul qalbi, membersihi hati. Bahwa wajibun, maka baginya tua wajib. Jadi orang nang membersihi hati itu orang nang sautama-utama amal. Kalau kita beristinja, membersihi batang tubuh, beudu, mensahkan sembahyang. Syarat sah sembahyang salah satunya wudu. Tapi sebelum dia wudu, istinja bujurakan. Arti istinja membersihi tubuh untuk sah di dalam ibadah. Taharatul qalbi hukumnya wajib istinja batin untuk menyempurnakan ibadah. Sah jahir kada tentu sempurna, tapi sah batin maka jahirnya sempurna. Taharatul qalbi wa taharatul jasad, zahiru wal batin, mainnya istinjanya. Di batin, di jahir kita beristinja dengan banyu, dibantu lagi dengan media sabun, supaya lebih meyakinkan bahwa batang tubuh kita ini bersih. Ataupun kebersihan batin kita, hati kita, satu aja sabunnya, yaitu menghampirakan, menisbahkan, bahkan memesraakan hati atau batin kita kepada nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuman itu caranya untuk mendapatkan hakikat yang sempurna. Orang nang bahakikat hatinya sumbahyangnya caget sebagaimana huruf alif. Jika ibarat huruf alif itu batajak di bumi, maka ujung alif itu naik ke langit. Cami itu juga orang nang hakikat sempurna, ia melihat lain pada Allah kada mampu. Nah, kalau orang di luar hakikat melihat Allah kada mampu, tapi kalau orang hakikat melihat lain pada Allah nang kada mampu. Nah, kenapa? Karena orang hakikat itu sadar tidak akan ada yang mampu dilihatnya dalam setiap sesuatu melainkan Allah Ta'ala tajalli pada sesuatu itu. Nah, itu keyakinan. Jadi yang dilihatnya Allah dahulu pada setiap sesuatu itu hanya alat Allah Ta'ala menampaikan haknya. Dan di dalam peri kehidupannya dan kematiannya seperti gerak itu hidup, seperti diam itu mati. Nah, jadi seperti gerak dan diamnya, dan seperti susah dan senangnya, seperti sehat dan sakitnya, seperti untung dan ruginya, dan lain-lain sebagainya. Hal ehwal nang dialaminya di dalam dunia, semuanya dikembalikannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dikembalikannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Perbuatan kita nih dikembalikan kepada Allah. Hak-hak, hal ehwal kita menjalani hidup itu kembalinya kepada Allah. Apabila kada kembali kepada Allah, maka sulitlah kita memaham akan ilmu. Nah, dan kada kawa juga kita menjalani hidup ini mun kada kembali kepada Allah.
Mengembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala itu bukan hal yang mudah. Karena sesuatu yang terjadi dalam dunia ini kada semuaan senang, kada semuaan untung, kada semuaan sehat. Ditiba sehat kita kau mengucap alhamdulillah. Ditiba kita untung kau mengucap alhamdulillah. Ditiba kita senang kau mengucap alhamdulillah. Tapi kalau sudah kita tetamu sakit, tetamu rugi, tetamu sedih, macam apa kita mengandak alhamdulillahnya. Makanya bab itu ada dua nang batatai. Pertama bab nang itu sabar, nang kedua bab itu syukur. Sabar itu di bawah pada syukur, syukur itu di atas pada sabar. Jadi amun orang kawa bersyukur tu orang lewatan sudah bab sabar. Tapi kalau orang berduduk di bab sabar aja kada tentu kawa bersyukur. Di dalam dunia ini ujar guru ulun bahari mendidik ulun, di dalam dunia ini nakai tidak ada satupun yang lain daripada nikmat Allah. Asal ikam kembali memandang kepada Allah, tidak ada satupun yang lain daripada nikmat Allah. Asal memandang kepada Allah. Ulun bahari pae bajalan ke kabun. Sekalinya di kabun itu ada paring patah. Paring patah, sekalinya papatahan paring itu landep. Ulun ini berjalan nangaran di kabun, kabunnya tuh kada tapi lingai, kada jopang sabet. Sekalinya tasipak ujung paring tuh, curup ke batis berikit. Refleks muntong alhamdulillah. Sakitlah, sakit. Mun kada sakit dusta. Tapi apa? Belajar mendidik diri setiap hal ehwal kejadian, mengucap segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Napa? Hikmahnya cari ibian. Matan ujung kampung sana ke ujung kampung sana kadada nang tak cucuk paring melain saurang. Berarti khusus kada cucuk paring tugasan saurang. Khusus kada? Khusus. Apabila khusus berarti kita ini di dalam luang lingkup muhit diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu nang diambil kita kawa bersyukur. Kita ini dalam perhatian Allah. Jangan bila meitihi lukanya, meitihi paring nang menyucuknya kada kawa alhamdulillah. Bungul siapa mandak paring di sini. Nah, itu tah. Almarhum Abah Ulun jadi panitia masjid. Jadi panitia masjid bahari ulun kanakan. Tumbur kampung mamadahakan Abah Ulun makan duit masjid. Rapat. Imbah rapat di masjid itu, mana duit masjid ada aja Abah. Napa kada dibawa? Bapak membawa di masjid namun kada terpakai. Ada aja Abah di rumah duitnya berpundut kantongan. Andaknya di atas meja aku tuh duitnya. Meja Abah tuh meja kitab banyak batu tuyuk kitab. Di situ jadi mandak duit. Berpundut kantongan berlapis kertas. Ada aja duitnya. Amun ada aja ambil aja Abah, amun masalah mengambil tuh gampang. Mun bapak dah kadada aja, mun ada mun ada aja Abah. Rupanya orang ini kada yakin bahwa duit itu ada, duit masjid nih. Maka aja Abah saben minggu diumumkan aja duit masuk, duit keluar, pembangunan ini keluarnya ini pembangunan ini. Tapi banyak sisanya gimana? Aja Abah amun dihabiskan membangun apa lagi? Mun sudah tuntung beratan nih. Nah, miris kada masjid, catnya pudar kada, kipasnya mati kada. Ya kalau halamannya sabat kada, napa lagi yang dibangun? Dihambur duitnya kah? Nah, sekalinya orang tua ada puas maludahi lon Abah Ulun tus pian kira-kira dilidahi di muha tahan lah. Nah, mun ulun ja kada tahan na ulun kuntao. Apa ujar Abah? Alhamdulillah.
Abah ulun tuh jagao. Sidin berjalan di Palima tuh, di pasar 5 tuh nama angkat maangkat karung. Beempat orang beimbai menyodok kada malapas ke karung abah tuh. Ujungnya napa? Kares lading wasinya dapat abah di tangan. Karungnya kada malapas. Nah, bahari lagi jagao. Imbah tabalik jadi orang alim, hilang kajagawannya. Mun jagao terus kaderemi. Diludahi orang di muha apa ujar abah? Alhamdulillah. Ulun lagi kak anak tuh saat berucap, seandainya ulun ganal bahaya, ulun nang manamparnya. Kak anak berucap nama jimita. Jadi jar abah, untungnya apa nak? Kita ini nakai diberi Allah Ta'ala karunia. Orang nang 1.000, 2.000, 1.000.000, 2 juta mahinakan kita. Kada kawahina nakai amun salama Allah memuliakan. Dan orang nang 1.000, 2.000, 1.000.000, 2 juta memuliakan kita. Kada kawa mulia nakai amun orang Allah Ta'ala mahinakan. Nah, kenapa jadi pian ba alhamdulillah diludahi urang di muha? Karena ba alhamdulillah sakampung di sini matang ujung sana ka ujung sana kada ada nang diludahi urang di muha melainkan abah. Berarti istimewa. Itu bab syukur. Bab syukur itu kada berisi di dalam diri ini kedudukan 1 i'tirad, 2 keluh. Bila ada keluh dalam kehidupan ini, nang kayak apa aja orang kisah syukurnya tuh dusta aja. Allah. Salam. Oke, siap. Ya. Nyaman juga jadi orang nang basyukur atau nyaman. Paguruan ulun 12 tahun lompoh. Kada muyak lah pian guru. Barabahan aja ditilam. Kada aja sidin. Uyuh lah. Mun uyuh tuh uyuh, tapi kada aja sidin. Nah, kada muyak kada. Alhamdulillah ujar sidin aku diberi Allah Ta'ala garing 12 tahun nang lompoh macam ini. Itu paguruan ulun seorang. Paguruan ulun itu murid Gusti Abdus Samad Sungai Mesa. Ngaran sidin Muhammad Ramli bin Nuwan bin Arsyad. Orang Kuin nang berdiam di Tamban. Ahli ilmu hakikat Nur Muhammad. Kada aja sidin, kada apa-apa, bagus nak ini. Bagusnya macam apa? Aku ujar sidin bersyukur benar garing kawa 12 tahun lompoh macam ini. Pertama dosa syariat aku kada diberi Allah Ta'ala lagi. Dosa syariat kada diberi Allah Ta'ala lagi. Berjalan ta'itihi orang tasambat orang hati. Berjalan talitihi aurat orang berdosa mata. Talinga bada dengar nak kada karuan tampuh berdosa di talinga aja sidin. Nah kaina tingkah laku kita kahanang kada cucuk nang kada patut dilihat orang jadi dosa bagi kita aja sidin orang sarik lawan kita. Nah aku digana akan Allah Ta'ala 12 tahun macam ini aku dibebaskan Allah daripada dosa jair. Di situ cara aku bersyukur lawan Allah satu. Nang kedua ujar sidin beribadah aku lawan Allah Ta'ala kawa berhadap fokus kada lagi melihat lawan dunia. Nah ada kita gering berpikir supaya cepat waras macam apa penderitaan ini kada tahan ada itu penderitaan garing 12 tahun itu diulah supaya menjadi begin parak lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ngalih bener nih tak menalakannya. Wali katum tabu darat bemasak di tampurung, menjarang banyu di tampurung, makan di tampurung, minum di tampurung. Tahannya pangpian guru
Ujar murid sidin, hidup nang kaya ini. Aku sugih di sini nang kada tahan. Amun nang kaya ini aku tahan. Mun sugih aku kada tahan. Kenapa aja murid sidin amun sugih pian kada tahan? Sugih itu banyak benar menangai maksiatnya. Sugih itu banyak benar maksiatnya. Dan aku kada tahan di sini maksiat amun sugih. Bisanya orang merendah. Aku kada tahan amun sugih, kada tahan aku kalau tagawe maksiat. Nyamannya orang bepandir li. Amun kita hendaklah sugih, hendak kalau pina jurang anu tagawi-gawi maksiat kada tantu lagi aja. Model melawan juga, hendak juga. Allahu Akbar. Semuaan hal ehwal di dalam perbuatan kita nang ini, maka hadapakanlah hati kita lawan Allah. Fa innama tuwallu fasamma wajhullah. Banyak yang membaca pasammu, pasamma bacanya. Hadapakan wajah Allah itu nang mana? Nah, Allah itu kada bawa wajah. Muhit Allah Ta'ala. Kamana aja kita hadapakan diri kita ini, kita tuh berhadap kepada Allah. Karena Allah Ta'ala itu muhit. Nah, nang dimaksud itu berhadap kepada Allah dengan qalbu, dengan hati. Dengan hati berhadap lawan Allah. Allah Ta'ala maulah dalil itu macam apa? Hati kita itu dimasukkan oleh Allah Ta'ala macam-macam urusan hal ehwal dunia dan sebagainya. Maka ujian Allah, jangan berlepas ikam berhadap kepada aku, karena aku ada di dalam setiap sesuatu nang ikam lihat. Nah kayak itu nang masuk ke hati ikam tuh, itu semuaan kada kawa masuk, melainkan qaim, berdiri lawan aku sesuatu itu. Nah lalu kita melihat sesuatu itu bersama Allah, berhadaplah batin kita kepada Allah pada ketika itu. Nah, kita kematian menangis wajar, mubasarah betetangisan besesadihan, tapi batin kita bicara. Kenapa? Setiap kematian itu Allah nang mematiakan, karena Allah Ta'ala bersifat mumit. Tak lahiran anak, lahiran cucu, bungas, putih, rambut tabal, ikal, karibu, begalung pulang. Panjang mana rambut. Alhamdulillah gembira sakeluargaan kembali pulang kepada Allah. Sesungguhnya nang menghidupakan, nang menjahirakan Allah. Hidup dan kejahiran nang dijahirkan Allah, maka hidupnya itu bersama hidupnya Allah, jahirnya itu bersama jahirnya Allah. Nah, himung lahir, himung mati, sedih. Allah. Ada dapat untung, himung, ada dapat rugi, sedih. Wajar aja nang itu. Napa? Ujar Allah Subhanahu wa taala, himung, sedih, duka, cita samuan kubuat ke dalam satu rasa insan. Nang rasa insan itu pasti merasakan apa aja nang di dalam dunia nang ulah. Ya Allah, jangan jadikan ulun ini selalu sedih. Itu doa aja. Sedih pasti ada. Sama Pak, tapi sedih orang berilmu, sedih orang beriman, sedih orang nang kembali kepada Tuhan beda dengan sedih nang los blong kada berem, beda. Masya Allah, lain. Kawan kebakaran, sisa sandal sapit aja lagi, nang kada gusang, karena sandal sapit di luar mandak. TKR penoti, nakarmen habis gusangan, mulai baju nalar habis, apanya habis, tai kucing habis juga. Nyaman kita memusut belakang kawan toh, sabarai kawanai, musibah itu Allah nang menantuakan. Tuh hati-hati buhannya ini memusuti kawan toh. Loko musibah menimpa diri tukang pusut.
Jadi bila sudah menyabari orang tuh, kita beretikat juga mudahan aku dijadikan Allah Ta'ala orang sabar juga. Jangan sapusut-pusut lawan orang menyabari, lo kok kita ini akan sabar. Mun kada beretikat bahwa ini mudahan dijadikan aku sabar juga. Nah, kita orang nang kagusangan, seorang nyaman menyabari. Seorang jangan gusang sabigian rumah, tapi aja gusang mau bertumburan. Siapa kira mandak pak anu sini, buat nyamuk sini, sabar mana? Wah, tumbuh bener. Padahal tapi aja. Melihat kawan kecelakaan, tapi sah kepala lawan betis. Jujur aja lah. Sabar aja kawan naik. Kadang kawan musibah tuh kita dengerin janji kita aja. Nyaman pada pandir. Janji kita buatnya aja. Sabar aja. Yang terjadi itu semuaan itu adalah ketentuan Allah. Kada lawas bulik seorang imbah bejanguk. Lawan kawan tikungan seorang nang tersumbelit. Oma, orang behelem mano, behelem GM, seorang behelem parben. Ujar kawan mailangi pelong nasi kong, masya Allah, ikam lah sabar ya ikam. Nyaman ikam sabar-sabar kada merasa ajahan. Tadi harus menyabari orang. Ikam kada merasa nyaman aja. Kak anak tuh bangnya nyubarang belum kada berlihat. Jakanya tuha aja. Udah tangi ke rumah tuh bang, jurang kawa lah, kada kawa bangnya, kan kada kawa juga, nang lagi siup juga, nah, nyaman namanya bari orang tuh nyaman. Dan sabaratan salamat dunia wal akhirat. Nah. Semuanya dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada ada yang berlaku melainkan Allah. Dan tidaklah mereka itu meremehkan dan meringankan syariat sedikit juga pun. Kadada di lisannya, kadada di perbuatannya, kadada di hatinya. Yang paling utama di hati. Meremeh-remehkan syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala nang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syariat itu adalah berdirinya batang tubuh kita. Jadi jangan sekali-kali meringan-ringankan syariat. Orang nang meringan-ringankan syariat, maka orang itu di dalam laknat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan pernah merasa mengaji ilmu hakikat lalu meringan-ringankan syariat, merasa hakikat tinggi pada syariat. Kada, ilmu itu kada denang tinggi, kada denang rendah. Ilmu itu baik satu kedudukan di hadrat Allah, karena ilmu itu ampun Allah. Kalau ilmu itu milik Allah, ampun Allah, berarti derajat ilmu itu sama. Nang maulah derajat ilmu itu berbeda, manusia nang memadahkan ilmu itu rendah dan ilmu itu tinggi. Nah, padahal sama-sama minallah, daripada Allah beritaan. Jadi orang nang berilmu hakikat misalnya meringankan syariat, gara-gara merasa hakikat tinggi pada syariat. Bila orang melihat rajin sembahyang sunat, ngalikik dihiga tertawa. Aduh, kenapa jurang jadi tertawa? Kasihan mana yang melihat aja. Kada tahu hakikatnya. Syariat melulu beribadah aja. Kada ada papanya aja. Oi, ikam bang jurang nang tahu hakikat yang sebujurnya nampak cuma apa tuh, kenapa kada rajin? Aturannya makin tahu makin rajin. Ulun tetamu lawan orang semalam hujah ulun. Mun masih sembahyang tu guru aja syariat. Karena Allah Ta'ala tu je menyuruh awaludin marifatullah. Awal-awal agama tu mengenal Allah, pinandui dulu bujur-bujur Allah Ta'ala hanya beribadah. Ibadah tu guru berdudi. Meminandui Allah Ta'ala awaludin nomor 1. Julung pian pinandu lah lawan Allah Ta'ala sudah pinandui. Kenapa kada beribadah? Kan tadi amun sudah pinandu hanya beribadah. Ini pian sudah pinandu, kenapa kada beribadah? Nyaman pada pepandir. Inya nang itu beribadah cangkal, kada pinandu jadi cangkal, apalagi pinandu. Ada pian pinandu nang kada cangkal. Nah, sekarang ulun betakon nang bungol tu inya pian. Pian suah lah melihat Rasulullah, kada suah.
Nah, bisa lah mau ucap salawat, bisa rancak. Bapak bersalawat amun kada suhaju melihat Rasulullah. Ayo. Bapak bersalawat amun kada suhaju melihat Rasulullah. Sama, mun kada pinandu lawan Allah bapak sembahyang sama tak? Mahadang pinandu babila? Mahadang pinandu. Pian sulah bertemu lawan Jokowi. Desuah, kenapa pian mencucuk? Mun kada suah aja. Dicoblos. Jadi kadang-kadang ya Allah sampai ulun gerigitan pian. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Man arafa nafsahu, barang siapa telah mengenal akan dirinya, faqad arafa rabbahu, maka sungguh ia telah mengenal akan Tuhannya. Wayyo. Jadi jurang bila sudah pinandu di lawan diri, pinandu lawan Tuhan. Lima pinandu lawan diri itu bang, lima pinandu lawan Tuhan itu bang. Kenapa? Lagi bila sudah pinandu lawan diri, pinandu lawan Tuhan. Nah, apabila pian memenandui diri pian haja, pinandu lawan Tuhan, tak tinggal lagi sebuting tunamula kada mau beribadah. Kada mau beribadah tu neta. Man arafa nafsahu, dirinya, fakat arafa rabbahu, Tuhannya, berdua aja. Padahal yang dimaksud di dalam ayat itu apa? Man arafa nafsahu, mannya itu Rasulullah. Kada kita amun pinandu lawan Rasulullah cangkalnya beribadah. Kenapa? Rasulullah tu ahlul ilmu wa ahlul ibadah. Bila pinandu nya lawan Rasulullah beribadah. Orang nang mengaji hakikat tasawuf kada hokon beribadah tu kada pinandu lawan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawa dipadahkan kada ba Muhammad. Nah, sekarang ta'aluk syariat gugurnya di mana? Ta'aluk syariat gugur di mana? Di baginda Nabi nang membawa syariat, Nabi nang mengajarkan syariat, bahkan kita disuruh oleh Allah Ta'ala mencontoh napa-napa nang diulah oleh Nabi. Di dalam Al-Quran Nabi itu dijadikan uswatun, contoh. Laqad kana fi Rasulillahi uswatun hasanah. Syariatnya ta'aluk ke batang tubuh Nabi, hakikatnya ta'aluk kepada hati Nabi. Nabi itu dijadikan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, rahmat bagi semesta sekalian alam. Rahmatnya macam apa? Nabi itu memandang kepada semesta sekalian alam ini, memandang kepada hakikat kejadian dirinya sendiri. Mun memandang kepada hakikat kejadian dirinya sendiri, lalu Nabi itu memberi rahmat lawan alam semesta. Pian tahu pada batis, pian tu batis seorang, tangan seorang, kepala seorang, kira-kira hakonlah batis ini pian pukul. Tahu pada batis pian seorang, maka kita berjalan apa? Bila ada lubang, itu rahmat ya. Nah itu Nabi, cara pandang Nabi, hakikat pandang Nabi lawan alam semesta itu mengarahkan ini baik, ini baik, ini baik, ini baik, ini baik, ini kada. Contoh sebagaimana kita berjalan lawan batis kita ini adalah hakikat kejadian diri kita juga saujud sanyawa. Lalu kita berjalan dengan batis ini hendak tercelubuk alih, batis ini hendak talangkah nang lubak licak alih. Kenapa? Rahmat ngarannya. Kecuali manusia kan bisi salah dan hilap, tempat salah dan hilap. Nah, biasa aja tak berusuk, tak salah jajak. Nah, biasa aja nih tak. Tangan, batis, mata, telinga kita, gunanya kita hendak menjadi rahmat dengan diri kita sendiri, maka arahkan kemana aku mengarahkan mataku, kemana aku mengarahkan telingaku, kemana aku mengarahkan lisanku, kemana aku mengarahkan perbuatanku, hendak menjadi rahmat sendiri. Nah, pinandu lawan kedudukan Rasulullah. Sekarang sembahyang itu sebagian daripada rahmat Allah kada ada lagi aja orang masuk surga karena sembahyang, bujur. Tapi kalau sembahyang itu rahmat bang, masuk surga dengan apa?
dengan rahmat. Kalau sembahyang itu dijadikan Allah Ta'ala rahmat, berarti masuk sembahyang, masuk surga karena sembahyang. Karena sembahyangnya itu nang rahmat. Karena ada orang masuk surga karena amal, karena ada masuk surga orang karena ibadah. Tapi masuk surga karena rahmat, amal ibadahnya jadi rahmat. Nang itu kita ini kada pandai menjadikan segala hal ehwal kita ini rahmat. Langkah batis kita itu rahmat. Kalau kita pandang ini adalah kodrat Allah. Lihat mata kita itu rahmat. Kalau kita memandang dengan segala sesuatu basyarnya Allah. Dengar telinga kita rahmat. Kalau kita memandang dengan hakikat bahwasanya samanya Allah. Pandir kita ini adalah rahmat dengan pandir nang baik, nang hasanah. Maka kalamnya Allah, bagarak diam kodrat dan iradat Allah, mengetahui baik buruk dalam dunia ini ilmunya Allah, hidup kita hayatnya Allah, jadi rahmat seikungan. Lalu beribadahnya Allahu Akbar, geraknya sampai salam la tataharraqu dzarratun illa biiznillah. Kada pacangan bagarak orang sembahyang itu melainkan dengan izin Allah. Ditafsir oleh ulama sufi dengan gerak Allah. Sekarang Allah itu rahmat kada? Kalau waktu kita beribadah ini memandang suhudnya dengan gerak Allah, berarti itu gerak rahmat, gerak lain. Gerak selesai. Nah, Isa kah? 6 dulu nah. Minum tuh bukannya bacaan. Ya ma'u zamzama salam alaik. Nawaitu sifa bibarakatil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Nah itu. Ini nampak tadi ji, nampak nih. Mana orangnya? Mana orangnya nah? Adalah orangnya. Mana orangnya? Maka adakah? Salsabil. Aku promosikan aja nah. Lambat orangnya mana nih? Tampar aku nih. Salsabil adalah air minuman salsabil. Ya, diambil dari sumber mata air puncak gunung. Ada kekurangan? Ini bila aku membacakannya karena memberi duit, awas kamu. Gunung Sasapit yang mengandung batu-batuan organik sehingga menghasilkan air mineral yang sangat bermanfaat bagi tubuh manusia. Apabila salsabil ini diamalkan, maka diantaranya menjadi wasilah membantu proses penyembuhan berbagai penyakit kanker. Nah, kantong kering nih, kanker, stroke, diabetes, kolesterol, panas dalam. Nah itu membantu penyembuhan. Asam urat, kelenjar, triolit, lupus, radang, tenggorokan, asam kamal, insomnia, kancing batu, batu ginjal, sistem pernapasan. Nah ini yang bagus, nang sesak napas nih minum salsabil nih. Prostat, autoporosis, pengapuran, rematik. Nah, membersihkan alat pelancaran peredah darah, memperingan Isa, memperingan kerja jantung. Nah, jantung tuh diringankannya kerjanya, menetralisir racun dalam darah, meningkatkan fungsi sistem pencemaran dan pembuangan, mengontrol orangnya ada, mengontrol obesitas, meremajakan sel kulit mati dan mencegah penuaan dini. Nah ini bila orang minum ini awet muda. Awet muda bila ditakoni umur berapa, hanya 60 aja. Hanya 60 apa aja hanyar. Muda minum ini. Meningkatkan daya ingat dan kecerdasan otaknya bagus sesampian meminum supaya memahami ilmu ini cepat. Minum mudahan gratis. Meningkatkan metabolisme dan stamina tubuh. Nah bagus nih nampi kada tapi karas lagi nih mau nek. Menyuburkan kandungan bebinian dan menyehatkan janin nang batianan, melancarkan dan menghilangkan nyeri haid. Nah nang haid pina sakit minum nih ini bagus. Meregenerasi sel dan melindungi saraf,
meningkatkan hormon dan fungsi alat reproduksi, menstabilkan tekanan darah dan lain-lain. Nah, dan menolak datangnya malakal maut. Nah, baiknya dia makan. Ampunnya dede, kada ada tangga. Minta kau ceritakannya situ sudah dibacakan dah. Ada lagi seuting nih tak tinggal nah. Dan menyebabkan mati husnul khotimah apabila beribadah. Nah, inam banyaknya tak kuat-kuat. Ya kada orangnya aku minta itu nah ada 2 butul kan membawa bulik. Ini orangnya dadak nih. Merendahkan syariat kada boleh. Hukumnya haram ganal, dosa ganal merendah-rendahkan syariat. Ada nang orang tulak ke masjid, berkirim salakaat lah, dosanya ganal pada Uhud. Kirim salakaat lah, banyak badan dengan itu. Ya kalau di kampung kita nih gini banyak, mana sedikit, anaknya itu haram. Ucapan yang macam itu haram karena unsurnya meringankan syariat. Berkirim. Ada juga orang anak apa ya? Berdoa. Orang berdoa. Lalu diringan-ringankannya Allah. Lawan siapa minta aja. Kisahnya nih, lawan siapa minta aja. Ujar kawannya tailon Allah Ta'ala. Di mana Allah Ta'alanya aja? Itu pemula tuh anak malah huwal. Ya Allah Ta'ala, laisa kamisli syai'un. Allah kawannya mengaji tauhid. Laisa kamislihi sawwa samiul basir. Itu ngarannya aja, belum sempurna. Ujar kawan, ikemang melihat tuan Allah Ta'ala. Aku ini kada melihat lagi mesra. Mesra Allah Ta'ala. Setiap orang nang mesra oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu macam apa? Nang kayu unda nih bang. Itu bahari biar di kampung ulun kejadian mengaji teh sahub. Ulun manata kayu, maulah kayu api. Ulun kada bakompor bahari lawan arwah mama ulun. Lawan kawan nah bersebelahan menatakakan menungkeh agan kawitan bemasak. Kalinya datang nama ngaji nih. Namun mengaji itu ya kada sampai ke Allah Ta'ala belum lagi. Mun mengaji itu kada sampai Allah belum. Gampang julun sampai lah sudah sampai. Bertamu lah sudah Allah Ta'alanya. Ini Allah Ta'alanya aja. Langsung ini Allah Ta'alanya aja. Ulun kiji kawan julun. Diangkat kawan gaji kayu toh. Sini kamja. Oma tak pacu-pacu sandal buka. Ini takutan julun gaji Allah Ta'ala. Jangan buka aja kawan ulun. Unda anak tahu bener bujur kada Allah Ta'ala kuasa. Tahan nih dulu naga gaji ini nih. Kayu aja paget. Pungang. Intinya napa? Hakikat kaji sedalam-dalamnya, makrifat kita sempurnakan, Muhammad kita mesrakan. Dengan sendirinya makrifat sempurna apabila kita mesra dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam apa mesranya? Mesranya itu katakan segala af'alku ini daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terjadinya. Amun kada baginda Nabi kada terjadi af'al ini. Kenapa? Seluruh kejahiran di dalam dunia ini, baik itu sifat, baik itu af'al, baik itu asma, baik itu wujud, semuanya itu disempurnakan oleh Allah karena memandang kepada Rasulullah sallallahu, karena kasihnya Allah kepada Rasulullah, karena cintanya Allah kepada Rasulullah. Kejahiran alam semesta ini ada, tercipta nang gaib, nang kada gaib, antah berentah, gaib bagaib, semua nang itu terbitnya karena kasih sayang Allah kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jadi amun kita ini hendak selamat menuju kepada hadrat Allah, cuman satu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang kita pegang. Jangan lepas suhud kita kepada segala al-ahwal kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan sendirinya makam kita ma'rifah kepada Allah taala disempurnakan. Mudah-mudahan kita nang hadir beritaan dijadikan oleh Allah taala orang nang selamat dunia wal akhirat, baik di bidang hakikat, syariat dan i'tikad. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menguatkan amal ibadah dan serta iman kita, bertambah ilmu kita, qabul hajat kita, mudah urusan kita dunia wal akhirat, diberikan taufik hidayah selalu. Mudahan kita berataan kada dimatiakan kecuali mati beriman, berkumpul lawan Rasulullah di dalam surganya Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sallam ajma'in. Allahumma 'allimna ma jahilna wa marzuqna fahman nabiyyil hafzal mursalin wa ilhamil malaikatil muqarrabin. Allahumma nawwir qulubana bin nuril iman wal islam wal ridha wal yaqin wal istiqamah. Allahumma khtim lana bi khatimati sa'adah waj'alna minal ladzina lahumul husna wa ziyadah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jisafa'ah wa ala alihi washabihi jawi syiyada wa sayyidina bil abbasi hadri wal yabil malakan istiqamah sayyidina Gaus al-Azam Abdul Qadir Jilani Jil Karamah. Ya Rasulullah ya Rasulullah ya Rasulullah sallu alaika ya Rasulullah laka safa'u lana ajma'in. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Rasulullah ya Rasulullah ya Rasulullah sallu alaika ya Rasulullah sallu alaika ya Rasulullah sallu alaika ya Rasulullah laka syafa'ah wa lana ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa maulana Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.